Thethayo mna into endiyibonileyo kule minyaka yam ndisebenza kwimvo yinto yokokuba apha olona tshaba okanye ezona ntshaba zinkulu kwilwimi lwesintu isiXhosa ngamaXhosa wona ziqu. Ngoba ndikhumbula ngexesha ndiphangela kwimvo zabantsundu, abanye boogxa bam babendijongela phantsi besithi, oh ayisuka wena ufuna uphangela iphepha lesiXhosa. Ndithi ke mna ke ewe ndiphangela iphepha lesiXhosa kodwa umsebenzi endiwenzayo umhle kakhulu ngoba ndixhobisa amanye amaXhosa, abanye abantu abathetha isiXhosa ngezinto ezibalulekileyo ebomini babo ngolwimi abalu-andastendayo. Yahamba ke iminyaka ndaqeshwa liphephandaba leDispatch, ndadibana nalaa mntu wayesithi kum endijongela phantsi, wathi ngoku hayi ngoku uphangelela iphepha elithile uzawuba rayithi ngoku. Ibona uba loo nto ithetha ukuthi abantu abamnyama ngabo abantu abayijongela phantsi ulwimi lwabo, ngoba thina uthi ukuze ube ngumntu ohlonitshwayo kubantu abamnyama ube kanti uthetha isilungu ngempumlo, kanti ayikho njalo loo nto leyo. IsiXhosa lilwimi lwethu, lulwimi lemveli ekubalulekileyo into yoba pha ndiyakhuthazeka nam ndibabona abantu abatsha kwenye igem sisekwaRharhabe. Ndababona ulutsha olufunda eRhodes University lusenza udliwano-ndlebe nam ngelwimi lesiXhosa. Ndakhuthazeka kakhulu kuba kaloku intetho ithi umhlambi ongenamgqeku awunakamva. So ndizama usondela kuwe ndisithi bakhona abantu abatsha abaluthandayo ulwimi lwabo, abalithetha ngcono kunoba silithetha thina. Yiyo le nto kubalulekile uba bafuneka bakhuthazeke ngokuthi kubekho amajelo avela afana neemvo ezi, nalapho abantu baza kuthi bandise khona izakhono zabo ngeenjongo zokuba pha ulwimi lesiXhosa lungafi. Ngoba urhulumente ukhona, iPensAlB ikhona ukuqinisekisa into yokuba apha zonke iilwimi ezijongelwa phantsi ngaphambili zithi zinikwa amandla ngoku zivele sizisebenzise. Kodwa umcelimngeni apho ukhoyo uphi? Ukuthi bantu abamnyama masilithande ulwimi lwethu olusisiXhosa. Ngoba ndiyakhumbula kwezinye zezi zikolo zikhoyo apha eMonti, ufumanise apha xa abantwana funeka bengene esikolweni bayakhethiswa kwezinye ii-standards okanye ii-grades ke ngokwangokuba ukhethe bazali bakhethe uba umntwana uzawufunda i-Afrikaans okanye uzawufunda isiXhosa. Uyakothuka uba ufuna abantu abamnyama, abazali abantu abamnyama abaninzi bakhethe i-Afrikaans bangasikhethi isiXhosa. Ndibe ndiqonda uba ke mna ke le ndlela benza ngayo bakriyeyitha ingxaki, ngoba abantwana babo bazayifunda la Afrikaans abazusazi isiXhosa esi ilulwimi lwabo. And ke nyaniseke yenzeka loo nto leyo bapha ufumana uba abantwana babefunda kwezi zikolo zisedolophini, kubekho ingxaki ekhoyo kufuneka ufunda phi elokishini okanye elalini. Xa fika phaya ufika benengxaki, akasazi isiXhosa, kanti isiXhosa lulwimi lwethu ekufuneka sizingce ngalo, ingabi lulwimi apho sifumana into yokuba apho lona lwimi luphucukileyo sisilungu. Ngoba ndikhumbula ndithetha nomnye umama ndisithi abantwana funeka esikolweni bafunde ilwimi lesiXhosa. Wathi loo mama kum, bazasithini isiXhosa? Yet isiXhosa is a form of identity. Uba uya kumzi wabelungu, abelungu bathetha i-English. Uba uya kwisikolo se-Afrikaans, kwikhaya le-Afrikaans bathetha i-Afrikaans. Kodwa uzawubona abantu abamnyama uhamba nomnantsika nomntwana wakhe edolophini bayakhumsha. What for? So ndizama ukuthi ke ndiyakhuthazeka xa ndibona abantu abatsha bethetha isiXhosa benomdla wokuripota iindaba ngesiXhosa, because ke inxaxheba yoonondaba ibaluleke kakhulu ukuthatha ulwazi kwanokufundisa isosayeti esiphila kuyo.